Croeso mawr I taro gyda Nia. Heddi fi'n mynd I wneud darlleniad I chi am mis Tachwedd 2025. So gawn ni weld beth yw egni y mis, gawn ni weld beth yw her y mis I chi, a gawn ni neges o'r ysbrydion I roi gair o gyngor I chi. A chofiwch dan ysgrifio I weld fwy o darlleniadau. Gadewch ni ddechrau. OK. Ysbryd heddi, ni moyn darlleniad ar gyfer Tachwedd 2025, please. Darlleniad Tachwedd 2025. Beth yw egni Tachwedd? Beth yw egni Tachwedd i'n grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube? Beth yw'r egni a mis Tachwedd? Egni mis Tachwedd yw'r 5 o bentyclau wedi droi rownd. OK. 5 o bentyclau wedi droi rownd yn gweithio fi bod chi wedi bod trwy cyfnod caled. OK. Felly cyfnod caled yn ariannol, neu felly yn eich bywyd yn gyffredinol. OK. Chi wedi bod trwy cyfnod caled fan hyn. A mae hwn yn gweithio fi bod y cyfnod caled hyn yn dod I ddiwedd. Okay? Mae'r cyfnod caled hyn yn cwpla nawr. Chi wedi bod trwyddo fe, a mae pobl mynd I ddod rown I chi I helpu chi. Okay? So mae'r cyfnod caled yn dod I ben. So dyna'r egni ar y foment I chi, y mis Tachwedd. Mae cyfnod caled chi wedi bod drwyddo, neu felly bod chi'n mynd drwyddo fe ar y foment. Okay? Ond mae'r cyfnod caled yn mynd I ddod I ben I chi mis Tachwedd. Okay? Dyna egni'r mis I chi. So, cerdyn gobeithiol myna, os I chi wedi bod trwy rhywbeth caled. Okay? Okay. Allwn ni, please ysbryd, cael... beth yw her? Beth yw her Tachwedd i'n grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube? Beth yw'r her am mis Tachwedd? Her mis Tachwedd yw'r brenin o gleddyf. Okay? Brenin y gleddyf. Nawr, mae'r brenin yma yn berson sy'n gallu gweld yn glir. Okay? Mae'r brenin yn berson sy'n gallu redeg cwmni. Os ydyn nhw mewn cwmni, maen nhw'n berson uchel yn y cwmni. Okay? Maen nhw'n berson sy'n gweld yn glir. Maen nhw'n arwain tîmoedd yn dda. Okay? Maen nhw'n bobl sy'n gallu rhoi planiau mewn I reality. Okay? Maen nhw'n gallu troi syniadau mewn I reality. Okay? A maen nhw'n gweld yn glir. A maen nhw'n arweinydd. Okay? So dyma'r her am mis Tachwedd. A mae hwn yn gweithio fi bod eisiau chi gymryd mewn egni'r brenin fan hyn. Okay? Mae'r brenin yn ddyn. Okay? So mae fe'n egni dynol. A mae'r egni dynol yn fwy blwmp ac yn blaen. Okay? Mwy clir, mwy cadarn. So mae eisiau chi gymryd yr egni yna ar yn mis Tachwedd. Okay? So her chi yw fod fwy fel y person yma, fwy fel y brenin yma. Okay? Pidwch bod ar ofan pethau. Gall hefyd fod yn bos arno chi. Okay? Gall e fod yn rhywun sydd yn ddyn cryf yn eich bywyd chi. Dyn sydd ddim yn dod I lan ar nonsens. Okay, gall e fod yn person fel la. So gwyliwch mas am berson fel la yn eich bywyd. Okay, achos gallan nhw fod yn her I chi yn ystod mis Tachwedd. Ond I fi, fi'n credu bod ysbryd yn gweud wrthoch chi. Mae eisiau chi fod fwy fel y person yma. Okay? Mae eisiau chi gymryd yr awennau yn eich bywyd. Okay? Mae eisiau chi wneud na. Okay. Diolch ysbryd. Gallwn ni please cael cerdyn nawr. Cerdyn o gyngor wrthoch chi ysbrydion ar gyfer mis Tachwedd i'n grŵp ni yma ar YouTube heddi. Please allwn ni gael gair o gyngor i'r grŵp lyflu yma heddi sydd gyda ni'n gwylio. Allwn ni please cael gair o gyngor ar gair o gyngor. Waw. OK, yw'r 10 o bentyclau nawr. Mae'r 10 o bentyclau
Waw, oce. Mae hwn yn dod â popeth i chi, oce. Mae hwn yn gerdyn positif iawn, iawn, iawn. Fi'n dwlu ar y cerdyn yma, oce. Ac mae fe'n dangos harmoni yn eich bywyd, mae fe'n dangos arian ond y mewn. Oce, mae fe'n dangos arian sy'n mynd i fod yn ddigon i genhedlodd sydd ddod. Oce. Mae'r cerdyn yma yn gerdyn o rhoi pethau mewn lle nawr mwyn i'r arian a'r hapusrwydd, popeth sy'n dod. Popeth sy'n dod gyda bod yn hapus yn eich teulu, yn hapus yn eich bywyd, yn hapus yn eich arian. Okay? Mae hwn, chi'n dod i'r pethau mewn lle nawr fel bod cenhedlaethau i ddod yn gallu elwa o beth i chi'n neud nawr. Okay? Mae'r cerdyn yma'n arbennig. Okay. Waw, okay, so dyma darlleniad lyflu. Fi'n mynd i gymryd peth cerdiau arall nawr i ni gael golwg mwy twfwn mewn i'r darlleniad yma. Jyst i gael neges mwy clir felly, a mwy neges mwy twfwn i chi arno fe gyd, okay? So allwn ni, please, cael cerdyn. O, gofyn dod mas. Right. Yr as o gleddyf. Yr as o gleddyf yn dod mas. So mae'r as o gleddyf yn siarad am dechrau rhywbeth newydd, ond dechrau clir, dechrau positif, okay? Dechrau wneud rhywbeth sy'n mynd i ddod â chi i hwn, okay? So chi'n dechrau rhywbeth ym mis Tachwedd. Pinnau taw swydd newydd yw e, pinnau taw prosiect newydd, pinnau taw falle hyd yn oed perthynas newydd gyda rhywun, okay? Ta beth chi'n dechrau, mae fe'n dechrau da, ond mae eisiau chi fod yn glir, achos mae'r cleddyf yn siarad am clirdeb, so mae popeth yn fod yn glir dy'r cleddyf, okay? Chi'n gallu torri trwy unrhyw broblemau sy'n dod dy'r cleddyf, okay? So, mae hwn yn dechrau da. So, ar ôl yr amser caled, ar ôl mynd drwyddo, beth i chi wedi mynd drwyddo, mae'r as o Betecle'n gweithio chi, chi'n dechrau rhywbeth newydd ym mis Tachwedd. Dechrau rhywbeth newydd a chi'n glir yn le chi'n mynd, mae eisiau chi fod yn glir yn le chi'n mynd. Okay? A beth i chi'n neud. So, dy beth i chi'n neud sy'n newydd, mae eisiau chi fod yn glir yna fe a cario ymlaen a neud e. Okay? Cerdiau da iawn i chi mynd am mis Tachwedd. Okay, gewn ni garden, please, ysbryd. Yr ysbrydion sydd gyda ni heddi, allwch chi, please, rhoi neges bellach i ni ar yr heryn. Beth yw'r her? Efe person yw'r her neu nhw yw'r her iddi hunain? Ac o hon yn moyn dod mas. Waw, okay, mae brenin y ffyn gyda ni. Okay, brenin y ffyn yn person cryf iawn. Okay, cryfder, mae fe'n ddyn sy'n gallu arwain armi. Okay. Mae fe'n berson sy'n llawn tân, okay? Mae fe moyn symud mlaen, a mae fe moyn bod yn arweinydd. So mae doi arweinydd yn ni mynd hyn, okay? Mae'r arweinydd sy'n glir a'n gwybod le maen nhw'n mynd, a mae'r arweinydd sy'n moyn symud mlaen yn gyflym a sy'n tân i wneud rhywbeth mawr, okay? So mae'r ddoi yn dych chi fan hyn, mae hwnna i fi yn gweithio fi bod eich her chi yw dod mewn i'r egni yma. Okay? Mae eisiau chi ddod mewn i'r egni yma. So, ta beth i chi'n dechrau gyda'r as o gleddyf yma. Okay? Mae eisiau chi i stepo mewn i hwn. Okay? Stepwch mewn i hwn. Yr egni yma o'r dynion cryf yn. Okay? Ti'n gwybod le maen nhw'n mynd. Maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n moyn. Maen nhw'n arweinydd. Mae eisiau chi fod yn arweinydd. Okay? Pidwch bod ar ofan. Chi'n gallu neud e. Okay? Beth bynnag yw hwn, chi wedi bod trwy lot. Okay? Misiodd blynyddoedd diwetha. Chi wedi bod trwy lot. Nawr, cyfle dych chi ddechrau rhywbeth newydd, ond mae rhaid i chi stepo mewn i'r egni yma.
Chi yw arweinydd bywyd eich hunan. Okay? Mae eisiau chi stepo mewn i hwnna nawr. Y mis Tachwedd. Okay? Okay, a mae'r cerdyn yma. Y cerdyn yma. Oh, cerdyn lyflu dych chi'n mynd in, okay? Cerdyn cenhedlau i ddod, okay? Okay, so gewn ni eglur had ar hwnna, please, a gewn ni neges fach arall o Gyngor ar hwnna, please, ysbryd. Mae hon yn dod mas. Y seren, waw. Okay, mae'r seren yn siarad am gwella. Gwella o rhywbeth chi wedi bod trwyddo. So ni'n dod nôl fan hyn. Ni'n dod nôl fan hyn i'r pimpin, okay? Wedi droi rown. Okay? Chi'n gwella. Chi'n gwella hunain. Okay? Chi'n dod mewn i'r amser yn y mis Tachwedd le chi yn gwella, okay? Mae hwn, can fod gyda'r cardyn yma, okay? Hwn yn gweithio fi hefyd. Allwch chi fod yn ole, okay, yn y byd. Okay? Mae beth sy'n arno chi yn rhywbeth rili bwysig, okay? A mae fe gallu dod mas, gallwch chi fod yn seren yn y byd un. Okay? Gallwch chi fod yn seren. Os oes cyfle gyda chi, gyda'r cyfle newydd un, i fod yn y golau, okay? Yn y spotlight, newch e. Achos mae'r cerdiau yma, sgwlwch beth sy'n gallu dod, okay? Drychwch ar y cerdiau yma. Allwch chi gael popeth, ond mae rhaid bod chi yn cymryd y cyfle, a mae rhaid bod chi yn stepo mewn i egni y brenhinodd un, okay? Achos gallwch chi gael popeth, bwys. Mis Tachwedd yw dechrau hwn i gyd. Mae hwn mor bositif, okay? Allwch chi stepo mewn i rhywbeth fan hyn sy'n mynd i ddod â arian mewn i chi am genhedloedd i ddod, okay? Waw, darlleniad positif iawn i chi mis Tachwedd, okay? So fi jyst mynd i fynd dros yr egni yma eto i chi, okay? Fi jyst mynd i fynd dros unwaith eto i chi. So fi'n teimlo fel hyn bod chi'n symud o amser caled, a chi'n newid, mae cyfle yn dod mewn i chi newid pethau, okay? A mae rhaid i chi stepo mewn i fod yn arweinydd ar bywyd eich hunan fan hyn, okay? Achos sgwlwch beth sy'n dod mas da chi, bwys. Waw. Waw, waw, waw. Okay? Mae llwyddiant fan hyn, okay? Chi'n mynd i lwyddo. Ta beth ych chi'n dechrau nawr, os stepwch chi mewn i hwn i'r egni yma, gewch chi lwyddiant, a gewch chi lwyddiant mawr, bwys, okay? Falle bod rai chi'n meddwl dechrau YouTube fel i fi wedi gwneud yn unan, okay? Falle bod rai o chi mynd i ddechrau cwmni newydd, okay? Falle bod prosiect ych chi moyn gweithio ar. Falle bod chi moyn swydd newydd. Falle bod chi moyn dechrau do angofio beth ddigwyddodd yn y gorffennol a rili symud mlaen mewn i rhywbeth newydd positif, okay? Ta beth chi'n mynd i wneud? Chi'n mynd i gael llwyddiant mawr. Mae'n rhaid bod chi'n gwella, mynd trwy'r broses o gwella hunan, okay? Symud mlaen o beth oedd yn galed, ac mae pethau sy'n dod lot yn haws i chi, okay? Ond mae rhaid chi gymryd mewn yr egni yma o'r brenhinodd, okay? Mae hwnna'n darlleniad lyflu ar gyfer Tachwedd, okay? Mae popeth mor bositif i chi, allwch chi symud mlaen gyda, waw, cyment o ryddhad, o positifrwydd, okay? Mae fe'n bositif iawn, okay? Fi'n mynd i orffen yr darlleniad heddi gyda neges. Gyda neges o'r ser, okay? Neges y ser heddi. Allwn ni gael neges jyst i orffen y darlleniad yma, mis Tachwedd. Please, ysbrydion, un neges fach i gwpla y darlleniad heddi. A'r neges yw stepiau babi. Okay? So un peth ar y tro. Mae fe'n gweud, dilynwch eich greddf. Mae rhaid chi ddilyn eich greddf hyd yn oed cyn bod e falle neu synwyr i chi. Okay? So, symudwch mlaen. Dilynwch eich greddf hyd yn oed cyn bod e neu synwyr. Okay?
So stepiau babi, un step ar y tro. Un step ar y tro fan hyn. Mae rhaid chi wella o beth sydd wedi bod yn galed yn eich bywyd chi. Mae rhaid chi wella. Fy ni daw y cyfle, mae rhaid i chi stepo mewn i egni'r brenin fan hyn. Okay? Byddwch yn arweinydd. Achos chi'n mynd o mas o hwn i gyd. Ar y brig, boys. Okay? Ar y brig. Ond cymrwch un stepyn bach ar y tro. Stepiau babi. Okay? Waw, dyna darlleniad arbennig i chi ar gyfer mis Tachwedd, boys. Gobeithio bod chi wedi joio fe. Os i chi, grewch neges isod. Dwlen i glywed wrthoch chi. A os i chi wedi joio'r darlleniad, please cofiwch dan ysgrifio'r sianel a rwch bys bawd lan os i chi wedi joio fe, achos mae pob peth bach fel a'n helpu fi fel sianel i bod fi gallu wneud y darlleniadau hyn i chi pob mis a pob wythnos. Okay? Diolch yn fawr iawn am eich cefnogaeth, boys. Mae'n meddwl siwr gymaint i fi. A tan tro nesa, joiwch mis Tachwedd, achos mae fynd dod â lot o bethau da i chi. A welai chi tro nesa. Hwyl am y tro.